Második. Second. Második. Second. Eredmény. Result. Eredmény. Result. Alamint. As well as. Alamint. As well as. Előtt. Before. Előtt. Before. Férfi. Men. Férfi. Men. Él. To live. Él. To live. Cél. Target. Cél. Target. Program. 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 Rendszer. System. Rendszer. System. Milliárd. Billion. Milliárd. Billion. Második. Second. Második. Second. Eredmény. Result. Eredmény. Result. Alamint. As well as. Alamint. As well as. Előtt. Before. Előtt. Before. Férfi. Men. Férfi. Men. Él. To live. Él. To live. Cél. Target. Cél. Target. Program. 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 Rendszer. System. Rendszer. System. Milliárd. Billion. Milliárd. Billion. Második. Second. Második. Second. Eredmény. Result. Eredmény. Result. Alamint. As well as. Alamint. As well as. Előtt. Before. Előtt. Before. Férfi. Men. Férfi. Men. Él. To live. Él. To live. Cél. Target. Cél. Target. Program. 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 Rendszer. System. Rendszer. System. Milliárd. Billion. Milliárd. Billion. Második. Second. Második. Second. Eredmény. Result. Eredmény. Result. Alamint. As well as. Alamint. As well as. Előtt.
before, Előtt. before, Férfi. meant, Férfi. meant, Él. to live, Él. to live, Cél. target, Cél. target, Program. program, Program. program, Rendszer. system, Rendszer. system, Milliárd. billion, Milliárd. billion,